Bonjorn en toi! Benvengut en aqueu centre culturau, lo centre de la, perdon, lo Centre Universitari Mediterranean, un luec prestigiós, cargat d'istòria e que la comuna ne'n fa lo plaisir e l'onor de nos regalar per aquesta matinada. Alora, laissi la paraula justament a Jean-Luc Gag, que representa lo cònsol de Niça, e après vos explicarai doi tres pichini cauas. Juste doi mots per v'augurar la benvenguda en aqueu luec que, coma l'a dich Anna Maria, qu'es cargat d'istòria, en Pau Valéry en particulier. E ben segur que es un moment que, en fach, siam contents de si retrovar per la dictada, dau segur, ma siam ben contents de si retrovar mai simplament tra amics e tra gents que partisson li parièri valors. E dau segur, est'an, li es un tèxto qu'es pro interessant de Anna Maria Milardi, que ne'n va far la lectura aquí, que serà per seguir legit da lo president de l'IEO, e ieu vorrii rengraciar toti li associacions que permeton aquela acampada, naturalament l'IEO, Nissart per Totjorn, la PLR, l'Associacion dei Professors de Lenga Regionali, la Charaïssa, la Federacion dei Associacions dau Comtat de Niça, la Niça Pantai e Nissart per Totjorn, e lo CAT, lo Collectiu dei Arts Tradicionaus. Donc, gramací en toi lu associatius, gramací en toi aquelu que son aquí, joves, pas tant joves, e gramací en toi aquelu que travalhon cada an per mantenir la nòstra lenga, per desvolopar la nòstra lenga, per donar la pròva qu'es una lenga que pòu tot faire, que pòu tot dire, e naturalament que si pòu escriure. Donc, plaça a la dictada. Merci Jean-Luc. Vaquí, aquesta dictada es estada iniciada fa ja mai de 20 ans, en lo 98 a Castres. Es un centre occitan dau país castrés qu'avia organizat la promiera dictada. E pichin a pichin, dins 50 vilas ancuei, lo meme jorn, dins 50 vilas si debana la dictada occitana. Dins 50 vilas de l'espaci lingüistic occitan, de segur. E tanben a Barcelona, a Barcelona en Espanha, e tanben una a París. Vaquí. Aquesta dictada non es una dictada coma lo faguèt Bernard Pivot, mas es una dictada per si recampar. Es subretot un moment de plasir, un moment d'escambi. Cette dictée, c'est pas une dictée à la Bernard Pivot, mais c'est une dictée pour se retrouver, pour échanger. Et saludi aquí, je salue donc toutes les associations qui ont participé et qui ont aussi participé financièrement à l'élaboration de ce projet et à ce qui au départ était un rêve, celui de la faire ici au CUM, bien entendu. Donc, il s'agit de mettre à l'honneur, s'agisse de metre a l'onor, de metre en valor la nòstra lenga occitana, la lenga d'òc, escricha despí mai de 1000 ans, qui s'écrit depuis plus de 1000 ans, on ne le sait pas toujours, qui a eu une académie 200 ans avant l'Académie française et qui a aussi rédigé des traités de grammaire, et de toute, enfin, des traités de grammaire dès le Moyen Âge. Donc c'est une langue prestigieuse dès le Moyen Âge, avec les troubadours, et cetera, et cetera. Donc nous, on est très fiers ici, à Nice, de pouvoir la mettre à l'honneur, en valeur, et de pouvoir échanger tous ensemble aujourd'hui. Alors cette dictée, je le précise déjà, sera l'objet d'une autocorrection, si vous voulez. Chacun, à la fin de la dictée, ne sera pas noté, mais s'auto-corrigera, c'est-à-dire qu'on vous distribuera le texte de la dictée en deux exemplaires, c'est-à-dire un exemplaire en graphie classique et en graphie mistralienne, et chacun pourra s'auto-évaluer. À la fin de cette manifestation, lo gòto de l'amistat, le verre de l'amitié, vous sera proposé au plan souverain, au premier étage, par les associations qui ont déjà tout préparé pour vous accueillir, per vos regalar, donc, lo gòto e bessai quauquarren de manjar tanben. Alora, aquí avèm lo plasir de recampar de pichoi de 7 ans fin ai 80 ans passats, es quasi 90 ans, de pichoi. Vaquí. Bravo. E siam pròpi urós d'aculhir tot aquel monde aquí. Alors, je voulais donc maintenant vous présenter l'autrice, l'escrivana, qu'es aquí a costat de ieu. L'escrivana es Anna Maria Milardi, qu'es estada chausida. Lo sieu tèxte es estat chausit per lo recampament dei associacions. Donc, les associations ont choisi son texte pour aujourd'hui, pour cette manifestation. Et donc, Anne-Marie, bon, je précise que elle a commencé les cours de niçois, donc elle est partie de zéro. Bon, elle connaissait un peu l'italien, ça l'a aidée sûrement, mais elle est partie de zéro. Sa famille ne parlait pas niçois. Et grâce aux cours de Jean-Pierre Baquier, qu'es aquí dins la sala, elle a petit à petit commencé à écrire des petits textes, des chroniques, des articles sur Internet. E aquest an avèm recampat l'IEO, l'Institut d'études occitanes, qui édite chaque année des livres. Donc, c'est important parce que notre langue a besoin, bien sûr, de vivre et d'être publiée et de s'échanger, et cetera. Et donc, l'IEO a édité un certain nombre de ses chroniques qui ont été choisies. Et donc, en 2022, cette année, son livre a été présenté à Montsartou, au Festival de Montsartou, au Mercat Literari organisé par l'association des professeurs de langue régionale, et cetera. Et donc, ancuei, Anna Maria vos va legir. C'est Anne-Marie qui va vous lire une première fois le texte, et ensuite Jean-Pierre Espiès, qui vous fera la dictée, hein, c'est-à-dire qui vous relira le texte pour la dictée. Voilà. Alors, j'espère que je n'ai rien oublié. Voilà. Donc, nous sommes ravis d'être tous ensemble aujourd'hui. Et donc, ah oui, si j'ai oublié, n'oubliez pas que vous aurez droit, bien sûr, à votre diplôme. À votre diplôme tout à l'heure qui vous sera distribué à la fin de la dictée. Donc chacun aura son diplôme qui vous sera donc distribué individuellement. Donc ne partez pas sans le diplôme. Voilà, je laisse la parole à Anne-Marie qui va présenter. Alora, per v'ajudar a faire zèro fauta a toi, vi vau explicar de qué parla lo tèxto. Lo tèxto entier si sòna Caminem per Ò a Gò. Gò estent Gorbiò, e lo monde de Gò si sòna Gorbaïn. Èra dau temps que faiavam de caminadas per demandar lo classament de la lenga d'òc au patrimòni de l'UNESCO. Aviavam fach doi caminadas a Gò, una sus lo Mont Agel e una autra dins li campanhas a l'entorn dau vilatge. Ieu ai fach la caminada a l'entorn dau vilatge e es cen que conti dins lo tèxto. Alora, lo vau legir. La premiera sosta si fa pròche la capèla enseada de Sant Lazare, dai afresques desmudats. Cada an, n'explicon lu Gorbaïn, una procession ramenta qu'en aqueu luec, lo darrier ladre si fermèt sensa jamai penetrar dins lo vilatge. La caminada repilha joioa sus de draias ombrejadi que costejon lu rais au mitan d'una forèsta d'un verd resplendissent. S'arrestam de temps en autre per tastar li fruchas que lu abitants son urós de ne'n pòrger, per descurbir la nomenalha dei plantas e flors e lo sieu usatge, o per escotar lu racòntes en lenga dei anecdòtas d'un temps quora que lu camps, aüra embaranhats, groavan de monde, de faissas e de vinhas. Cada chabòt, cada roïna de peiràs estrema una istòria, lo sovenir d'una familha, de pichoi jugant dins lo pradet, de joinetas pantalhant dau sieu prince, de paigrans e de chaminèias. Lu ancians que n'acompanhon corron de lòng dei draias a l'après dei recòrdi e lu seguents, lo còr batent, provant d'imaginar aqueu sieu monde per sempre despareissut. A l'arribada, siam aculhits torna au son dau galobet e dau tamborin per d'estatjants que n'ofron l'aperitiu au sieu, denant de jónher l'autre grop, partit d'amont de bòn matin, per una manjuca toi ensems sus lo prat. Vequí. V'augure de faire zèro fauta.